Menu hari ini apa? Ini tempe. Sayur-sayuran di sini semua. Tutup dulu lah. Sambal, semangka, ada jus naga. Ini yang belum dijus juga ada naganya di dalam sini nih. Roti tawar depan juga masih. Pentol, bakso ayam diturunkan biar mencair ya. Kalau nggak diturunkan kan nanti membeku, nggak bisa. Tuh, goreng, mau goreng ada deh. Bikin es, ini rasa doger, es doger. Ini rasa durian, ini coklat ya. Mau milih mana lur? Nih di dalam juga ada yang coklat tuh. Wow, jatuh. Ini obat-obatan sengaja ya saya taruh di sini biar bagus ya. Obat-obatan kemarin nih kalau udah 3 bulan mah saya sudah buang. Ini baru setengah bulan. Es batunya bikin 2 lagi lah. Kita butuh kan jualan ya guys di rumah. Jadi perlu es batu yang banyak karena jualan pop es. Masak apa ya? Ini tahu. Ini pangsit ya. Saya mau cairkan dulu nanti baru digoreng. Sambalnya masih dikit. Perlu bikin lagi nih. Ini coklat kue. Ini coklat buat, maksudnya coklat batang ya, coklat kue. Coklat batang maksudnya. Kemarin buat hias ulang tahunnya si kembar nih. Masih ada sisa. Udah lah. Segitu aja ya. Bye, mau beres-beres depan, mau start jualan. Dah.